хулинсагаймнай хэлэн юм. Элинсэг хулинсаг гэжэ юун бэ? Элинсэг хулинсаг гээшэмнай эртэ урдымнай түүхэ домог юм. Түрэлхи хэлэн гэжэ юун бэ? Түрэлхи һайхан хэлэмнай эжы абын хэлэн юм. Эжы аба гээшэмнай түрэл гаралаймнай уг изагуур юм. Буряад һайхан хэлэмнай хүгшэн аба эжын хэлэн юм. Үндэһэн хэлэн гэжэ юун бэ? Үндэһэн буряад хэлэмнай үри хүүгэдэймнай хэлэн юм. Үри хүүгэд гээшэмнай угаа залгаһан аша гушанар юм. Элинсэг хулинсагайнгаа, эжы абынгаа хэлые эрхим һайнаар мэдэжэ, энхэ тайбан жаргаарай. Буряад һайхан хэлэмнай бусажа мандаа ерэг лэ. Булагдал бурьялан хүсэтэйгөөр бусалжа дороһоо орьёлог лэ. Түрэл хэлэеэ бү мартая. Буряадаараа дуугарая. Буряад хэлэеэ үзэел. Буряад хэлэеэ дэмжэн ябая. Буряадаараа хөөрэлдэе. Буряадаараа дуугаа дуулаял. Буряад